Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male hotele o Amerika, manisita fole lalolangi o mafuta mai aile mamalo Samoa, tai au manino le tai au totoa le tai au matango fio le asolua o yuni, asolua se fono male fitu lua hafe lua tolu, e whaafe ua whaopopo e le atua le whaitau au whai, o aso le soifua le mamalo le atunu, Malo le soifua manuia, ia whaafitai fo i le atua, ia ono le soifua tului. E fua ina atu pea i le mamalo le atunu, a mais fo i o mātou tangata, ia ai meise le malosi, i le aso ma le aso, i le atai au, ma le atai au, whai ai ona whaatino ngā luenga, matiute e whianga i le mamalo le atunu, ia whaamalo le soifua maua, i whaafeilua i atuai, sungai au na tofia le atua, i so se whaatatapuai, la ua fionga pātele Marcus Hazelman, le taitai o le matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta, lau susunga le whaafiangainga le maot Samoa vi ingo le atua, Reverend Esau, Asora Viena le ana, malfaletua ia upulasi, lau sunga le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatas, Reverend Sione Tauliota, Pasta visita felava i amosa malfaletua ia vai tamasoalii, Pasta solinga solofa malefaletua ia whaavai. Sunga toi ino le ekalesia la mo sa toi fuata ina. Reverend Tele tausanga malefaletua ia matau aina pino no tausanga. Sunga whaafenga inga malolo man malo le Uniting Church. Reverend whaumomo poleka malefaletua ia natia vai oa poleka. Sunga le toi ina. Pasta matai amika matai a malefaletua ia Victoria. Pasta whaatili matulino Samoa malefaletua. Pasta ia feta se kani malefaletua ia Susana, pasta taulori malefaletua ia Arieta, Reverend awatama tofaiono malefaletua ia Katenari, pasta sanga le tuila epa malefaletua ia Fai Upu, le tina malolo man malo ia Julia Moli,
pasta ain umuli anga avi isa mainaya pa io a inga matama le usonga pule mtumua i tu au ma la taua ai ngai litai ma le vaa o fonoti sua ma le vai fanua fofo ma ai tulangi sa ole masale au mua ma le launiu na sa elua le afio fa atu to fa le ula la una mtasi ma upu ya te ole motsa talo fa lava le Maleifua mai o le au mamalo so tatou malo fa pelpelo Samoa na na fionga le tuia ana tui male ali ifano va le to aso ala vile lua malo masiofo me se le fionga le tai sili le tai le vaenga fa ye puipuia ya tau tangata Samoa le alo le mali e toa lau susunga tula epa awe lua fatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono Dr. Sa ilele maliele ngaoi ma le faletua ai me se o tupu mai e o le vaenga fai e puipuia ya tau tangata Samoa fa malo fo i soifua manuia i fionga profesa Dr. Afualo luanga lau fale tau roa manu butsa lele ma le faletua e me se o tupu mai e o le tautua Samoa le Maleifua mai o le au sina se o tātou watunuu i nei tamaa matina mātitua le nei tae au fōu tula e pawhai ai ma le faletua i a maunga mū se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Iacinta alofi pō le patu uma Vienna vui Nicola Uofo ma mori good morning mori na nai whau mui nā le ana le tupfia ma le faletua i a monanu Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti tina matua i a telesia se kolasi tika to o ta lofa telesia au lele matapula se umalofi retifunga so vale whaalava au fitalenga i a tio inu ese Paula Banks, Elina Arling na hio fo i Elisabetta Marslin, Maria Akiau, Sina Lei Burton, pia fo i le fionga i a tuala Maria Blakelock, tina matua pepe si itia epa ngalua fisau foi ma asili i fiti fulisia inu e tele ili fa so tau ma matao good morning matao nga fo pula sa lua tele mos ma le tausi i a Susana le malu ma le fionga i a le malu ma le faletua i a fafangu le alamisa ya malo fo i le mafuta mai Samoa le malu pia fo i le faletua i a fafangu le alamisa ma le nofo alo fa manuia fo i le atua fa moe pe ona tuva atuai le tamamatua ia tapua i le fauma pepa good morning pepa Felice tautolo ma le faletua lau fili aro na whaingafa ma le faletua fionga ia lilo fotua manu ma baby Fretten to ani ma pope ma whai ai noa ta lofa noa papa wali i Paulo Ioane ma akenese pea fo i talenga ia moe malo tani elu tito ma lua timu fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito pupui fatu e lia tau ili ma Filipina pea fo i le musu ngā uta Brown ma le tausi i atina papali i tele moangu tuti a punaolo tango ma le faletua ta mamatua ia whaanaea upo le vavawai i ma whaamalu pea fo i mati malanga o maa fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale pea fo i silia la e o kene ma le faletua i ale Lovi Burgess ma tautia sa ngala a pelu se aso ma Celestina tu au pepe yo se fase tema ma koleti pea fo i sione haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa ta wetia ta fu asua ma le faletua i a Roini fa taitele lava Roini masua ia le watau no mai lua anga lelei mo le HRPP RJS TVU Party Ross tu le tufunga lolo matawama ma le faletua ia ngafa se fulu pauli ului vai tovi Filemoni ma le faletua Solomona RJS pe fo ia tap tupa yo le vai lilingi mau mo nanu ma Marina tanga loa ta se samatai ia ma le faletua fana na ipupu pani pasa fa apoi ma le faletua tau finga fui maono mata yen o le utoi maua se fiso ta inga mata finga to le foa po a mai tau finga ma le faletua pe fo itu pa i fasalafa ma le tausi ma le ainga li le komiti tu mama ya tio sa fa tonu ni umata mau salafa atalina patiole stawa heni au tanga vaia to a mataio ono sa itu fa anatu eti maulalo process langi ayen ma lo lava le soifua manuia mo outou uma pea foi a le susunga ia peni ma ia neta motunuu Petronia Salele veni kuva ma le faletua ia Anita Siliva le wi ma le faletua ia Peta Salue
Tamamatua ia se iuli lango. Se iuli ali lango mafuta mai New Zealand pe fo ifina umoni. Mulipola mose ma Maria ulai. Fono imoana langa aia pele sauma. Kolisi leota ma le faletua. To sulusulu ngā tau mati elive ma whaaungu good morning. Lusi pautalo se walunga ma maliu mai. Namulau ulu e se raliu whau ma tiu manu malaya. Pero tiso moe vao whapea fo iria. Fale ali o tu mua vili anau. Le fitalenga ia le vave ma le tausi a Monica Palesmith. Whaavavau ma au vai whaava. Afa en lau Brown, good morning. Pea fo ia vaya ma Janet Langzui. Whanaea tia savalinga ma le faletua, good morning. Manuali ia sofa tau vau rivo pitone, po amai oi pitone. Tau vau esekia, la unu nai le vau tele wepi. Pea fo ita atiti mokisiota. Le fionga ia tui whaasina broken tau vau hido. Pi wiva, good morning. Whai ngafa miskei eneliko ma le faletua ia ana vau saa. Talenga ia lofi posi a moa pei lua ma le tausi a Rosita. Matafeo Ramota Hilton. Laine le ata tipi. Malia nive eti. Pea fo iuli tawai ma le ainga. Fau moina tangi po wesi tangi lima madania. Le fitalenga ia unungia vai luanga se upule ma le tapua inga le karisia katoliko Samoa e ruti hio. Talenga ia lio voli tufunga ma le tausi ia natia. Liuliunga tale tau whale tau langi ro peti stua tole a fōma le tau si a lo minga. Ono fia na uma manai a male a fionga i a sula daisi. Male no fualo, good morning. Manuia nganuengo le nei tae au. Mai sel tapua inga le a fionga le sao. Tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Male fale tua i a peka baka tonga tuki. Le tato talofa whaptoa i fitalainga i a sa maule a tinga ngai ono. Soli tamali i timani. Sa mau ma le tausi ma le ainga li i ma lor so i fua mau wale nei tai au fau lau fitalenga sa mau. Manuia fo i whaiva matiu te pei on whenga i ai nei aso. Le mafuta mai lunga o apio fo linga o le mamado le atunu. O e fia le maot Samoa vi inga o le atua. Nga nga whaalo alo e whaafeiloa i mo o tau uma. Ma lo lava le so i fua mau wale nei tai au fau. Ia mai sel mafuta mai fo i o le mātou au tusi lunga o apio fōlinga, ia mālo whaaftai mafuta mai, tai fo i le tusi mai le mamalo le atunuu, mai se fo i o tō whaamanuianga moni mai mo le pōkalame nei, ia e manuia ai whaiva matiu te ia ona ole, whaamanuia mai mafuta mai, ia ma le tāpua inga, timu au wa atito, leino al Blue Heart, talofa and good morning, beautiful, mauto Samoa vi ingo le atua family, a fionga tau sala, a fionga tole a fuafa a pia mai. Also ata noa fa manuia le atua ni nei pokalame a lofa atu. Family ia manuia fo inga luenga o le nei aso uso. Entola masoe tai au manuia i lua fionga tole a fua ainu uma mai. Manuia le pokalame nei tai au, God bless. Mafuta mai melepone fa aftai. Lene ngā uta, good morning. HRPP Family Radio Show. Ia whaaftai lene manuia fo ilo waso. Williper Smith, good morning, beautiful people. Fionga tole a foa lau sunga ainu ufa apea fo i mai. Mai se lau fionga le ata noa. Ma alon Maleifua mai neye tae au fo. Ta lo fatu. Fo i pa anga uma. Whaalongo longo mai le nei tae au fo. Pa ta lo fatu fo i le tai sili. Dr. Tuila Epasa ilele malia le ngaoi ma le HRPP and all supporters ta lofa se lau pasene le lango ino le HRPP me se fo il whaange ngil tanga vai uso tātou watunuu se lau pasene le anga le leo le atua mo le whetalainga i ale vabe ma le ahi ngali i whaaftai tupa i whaasalafa tapo i kuka whaaftai le mafuta mai whamanuia le atua i tiute mawhaivol nei tai au. Muli anga tele soti fa malo atu le ala fa mai Maleifua mai la fionga nu fa pe fo il fionga ya tapa fa sina ya tole fo sunga ya Mike ia ai fa pe fo i ona fo lo fatu pa ia ma walunga o Samoa i la fa fonga i tato por kalame ya so taitasi ta lo fa lava pa time muli anga tele soti manuia fo ilo waso matile pe taia taia manuia ai nu
ia manuia fo ilo waso matile sina lei Burton so ifua manuia maoto vi inga fa manuia le atua po kalame God bless fa tai se umalo fereti funga good morning maot Samoa vi ingo le atua talo falava talo fatu suafa man malo Yesu Keriso ilua fionga nei tai fo malo so ifua manuia o tatou toe feiloa i fo i ilo na lofa malona ngalilei ia ma tai lava i le atua ia so uma ia vi ia le atua a ia fa manuia atu fa manuia le atua le tatou po kalame nei tai au God bless alo fatele atu tapua inga ma se langolango ina le RPP papas tui e ala i Blue Heart fa tai tele te otina matua se uma alo ferit funga sa Samoa tai au manuia i lua fionga tole e fofa apea tau sala ma Samoa vi ingo le atua ai nu ai mai sele sunga ia mai sele sunga ia mai Maleifua mai Blue Heart Maleifua mai whanunga lelei so tātou a inga le nei tai au fo Blue Heart manuia lava le tātou pokalame le nei tai au a wale fina wino le ami o tonu o isi fo i Blue Heart ma tai sa Samoa langolango ino le pokalame ia me se langolango ino le tai sili ma le tātou HRPP Rina and Lucky good morning Mount Samoa vi ingo le atua ta lofa tole e foa ainu u Mike ata noa vi ia le atua le nei asofo manuia le tātou pokalame fa alongolongo atu i lungo o le truck i au kilangi ni New Zealand lo fatu God bless ia manuia fo i tiu te mawhaiva Jay fai lunga si mea atu good morning family fa apela u fionga le tamaita i o le mauta anu u le tapa au fa sina tole e foa le fionga i le ata noa fa apea Mike Blue Heart ma loso i fua manuia ma le langi mama ma le i fua mai whanunga le leo ne nei tae au fo talo fa lava o isi Blue Heart manuia tele le nei manu tele ina le nei aso ma le tātou por kalame le tapua inga se lau pasene langolango ina le Blue Heart God bless fa aptai Jay ia manuia fo ilo waso se ngio F tawasa ta lofa lava i lau fionga tole e foa ma ainu u ma se lau sunga Mike manuia tele po kalame ne tai au tapua inga se lau pasene langolango ina le tātou Blue Heart pe foi ama a mai ngaluafi sau foi hello beautiful ainu fionga tole e foa fa pele insinia ya Mike fa tele manuia le aso Mike ti maloa ta lofa Mount Samoa vi ingole atua lo fionga tole e foa sunga ainu fa pele insinia ya Mike Mount Samoa vi ingole atua God bless fa tele and my best Josa Leao fa tai mo fa manianga maltapo inga ma se langolango ina tatou pokalame ma le HRPP ia on mata o tusilia venise arieta ta mapua whaaita tai au manuia lau fionga Mount Samoa vi ingo le atua God bless Blue Heart me se fo i Paulo Teofilo ta lofa i lua fionga i me se tu fasina Birkin tau wau hido lea ua mafuta mai whaafitai ia on mata o tusilia umwhai on whaafeilo i mai nei tai au tole foa nganga whaaloalo e fia whaafeilo i fo i laua fionga le tapa au fasina fionga le tuia ana ave au malanga o le tama whaasau a le tu malo a o le fo ina tu ina atu ia o le tonu mai pe le whaululu o le ainga malosi ngane fo i le whetalainga i le la ulo le taulau niu ia ai o le presidente o le ekalesia katoliko Samoa i ruti hia le au tustusi o le puleanga wha katoliko Samoa i paramata malo le usu tole a foa malo fo i soi fua manuia ia le nganga lava nai tasi lau whionga te mai tai mota mo whanei a mawhatanga whiwhia ma tātou paanga masani o tātou pokalame Iyo. le maru whina le nei tai au Maleifua mai Samoa e so se tu o le nei lau langi me se foi tātou lo mo tātou whasara launga i tono whalewhinga renga ia le wo o te ilau whatalofa i lau whionga le te mai tai mota le nei a tai au le ia sisi me siti o tai au sili o tātou mawhatanga i aso uma Iyo. le nā lofa i loa mai ele lofa ma le anga lei o le atua le tātou wola
Ina papena foi na tato tatalo, ta mama tina matua, maua leo la fou de tae umalava, I papena na tatalo ta mama tina awanga I whanau. I wa tato whanau, wa whina lea lo whiunga te mai tai an mota. Angai ala kui o fuar whinga ring. Le hiamba sisi mea, Wanda foi e tato, a papea whina le te ala tai au, kui o fu, ya. Fai de chao de ulu, selu de ulu, furu maka, ya, kua kua sur ka vale la kuai, alu loa, ya ai di fai luk, amatoria la oi, dengan bengala ngai, fina le ngalo ya tato, ngal benga tamama tina, la ke rasek fenga venga, ala sila mai de tua, o te talo moia, talo moia ya fama luia, mena nai tau e tire me tato wo fea. Matau dia fo e tole fo e wa ula me fau e sa no e el tapo inga ia o tato fa na wa ia o la e nga ngala I fo ko mai kiki sa ungi at ia o matua la ia tapo ia o le ngana o matua wa retire fo ila to mai nga duenga ia na tapo ila va matalo fa manuia o le matua la le ngofufua ia ma fai fuakala o iska ngaka ai le kapua ia mo langa fa nga o isoli. Ia matolia foi tatou I Samoa, ia matolia vidi meroto ina Samoa, mena le tatou ina ala haru whenga ring, ai le loa lai ku I mai le, na kapua inga mai Samoa e ta mamti na lofa siau, na I whanau, lo whangia, ia mawala malosi e whenga ring, a wartau tuina le ekaresia, me papena, ia na vidi meroto ina, vidi meroto ina la na fine mai, ia, siau a fine, ia, o lea e atu mata mananga, e mata atu la mata whamautu I whea, e mna o mia se whahawhetala, matauria la, lai vidi mito ina lo na fine, ta talo alto ina sio na fine, yaso whai mena matala la fine la, loa whai poipo atu le sika maa roa mkwa kere whare kongunga, wha pero tali sia fine lea, tama, se whamulmoli, se kokongi mako pili ia whapena foina mato me whale loku leo sau mato kaulanga ma mato mena ia mlie e de mau atu se tupe whapena mali le tama ma se whai mumua me ia mako e karesi o le fwoi tele mato me whai whamai lor tali ka mama ka dira lai lor tama o loke ka kalo marua whi mai vai o shopping se longa ke oki se longa kuwa o lor pu kwa whai me ke mga oa whai me lo ele o loa la na fine ia po le tali I fo ia ele loa la na fine po le tali le te le la o le ngal venga lo whai el tamama tina ia so e ta talo mo lato wa to te leanga ngale ala kai au ka mo do finga ring ai ngalo ala le fatau nu o manuia la le te tatau te manuia nei o manuia mai tato matua e ta talo mena e ta ufina le ngale fofonga lo tama Malautina e mai whamun yang e whai penga whunga fose si ka kalo mo e ngale whainga o kala le me e se pere wala me e se na vea ka vale lea eu tala nai whai ate oi ar ta mamartina me re te tai me nai ta ua tere mana malama ale mana malama ngale fofonga lava eu whai tātou whai whia e whakakalo al whai whia ura susa ola ke me whai kauranga wa kere lea no whai o ara I kiki lea no whai mero sa ka kalo ma whamungianga mena awa na I misi e tātou le tā ua o tātou ta mamati nā mātua anu mantaunia la a ka kalo fai fiao ia ngale o sa lava ka kalo ai ala whenanga ka umelo goa ma ka umele e karesia langa lai ka kalo numero e karesia umare ngā rua le fai fiao i ka kalo mono whanga e whapena tangata ele whape o wheatu fai fiao pule ala wartun tangata pauan me se nonga mauto finga nonga vinga whamama mai tātou aua me I misia o ele tā ua o ta mā manetina Yo e vai de whapea e sau whai don whai whiau rumo le karesia alo whangia le tua le karesia la e ora la songo fua ia ngar whanga wan whai whiau Idi ia ka karo mai whapea wana whanongo whai whiau e di whanongo mai sesia e de whapea no whai whiau a madolia la melana whiatu whamatalanga Bini mai loa lea desi no matua nai I pina de Samoa lona tama
wa mai se o kama ya ka o le ngo e la muso ka se ngo ke ura ki ka se na mai le ngo wa mai se o kama ya fa ko le uso le ide ka dia ke fong mama o lo kama na e do ku le papu fa me le kala lo makua e me si dia le de lo e le no ala tama de ala ka kano mo shon ki nga mo ya do ala aru ti e pi aru papu menena tato umala diu to fa ta ua tato matua o o lo mai fa mun yanga tama matina e mana tua de sia mun tanga tatalo mois to tende mo tanga te temine o manuia ia ele o lo tato fo i malole tato banga tato maftanga tama matina neno na tal sanga i tato tatalo mo si tina mafatia de Samoa dala tari lo mai lo wa makanga ngamriki apo yo le power tatalo matolita to te loto tasilo tato tu watu no moletua pe ia le fa pe marisunga ia la uri o whanganga na ina i lea tua te apolo. Le whai marisunga ia la uri fa masino mai o e Samoa au tato ma tato mau tato follow sa unuanga Samoa fa masino le tua o le lawa tu mai ne fa masino nga te tele e duma le whai mai Samoa le pena le mamori e tato lo fuanga sine tama anga le lei wana. Sa mau le atinga ngai ono, soli te mali, ti wana whaatu ina se matati le ai se whaato sino na whai ia e whapa ua le whamsinonga te pia le wale whionga te siri mo le hira e rare pule e le aini nā mea se seo whai ia e whapa ua le whamsinonga mo le maenga whai o le fast whape nana le taua le tato te iai ne tai au langa le wai whatalofa mai e ale o whamanatu ne tai au tato o whanongonongo ia manatua o le fofonga o show tama mo show tina tato la ia le wang wa matua oti o le aini tato matua ia o le atua la te talo ia e te alu pailo lotu tavale misi e tulunga le fale alu tavale pailo lotu e si te me fanimalo longa e no fo la sala pailo lotu na oe o le nala e fa manu e sa o me le tua ia te oe ia pe o le fatalo fatu na le ufionga te mai tai mo te ni tai au malo fa tai to le fo ia ona o ta ua fo te talo talo sanga modia ia me se foi tapo inga leo a matua i maota malawa ia manuia whanau fia ngai ai foi tute mawhai vai so se atuno ia no manatua i leo le wala au mai fo se tasi fo i unu tama mai Samoa masi ona whantua i lalo simi ia o tala noa ua do e uiru fo i mea o matua i esene mimika pe a whaanongo i leo lato whanau o mai fa foi so manuia ia o malo tala no fa pe lo malfisidi lo uma fa ma vai fa pe lo malfisidi lo matu o inga ngaro kalango fa me kala lo matu o sini o fe o la vini me kala skeke fa me mar kala lo o sole kafe fe vai o le ka kalo aku le aku i o ngusila ala wa vini me kala skeke le aida ia wa maro ka ki ia ka ko fo ka ko pokara a mai se vi ingo le tua tato ferosipi fa atasi ai ma na tato pa anga ne tai au fo ia a fa sa uni ma du tai au ia te ia mo ko e mo e mai ka ko sinia ai fa talo fa tu fo i tu fa sina breaking tau ba hido le fa tu a mafuta mai ia ma lo lava so i fo manuia me se fo tina matua ia se ma lo fereti funga e ma waile le ma lo so i fo manuia fa pia fo ia tu ala Maria play clock morning beautiful tau sala fa pia ta pa fa sina to le fo sunga ya Mike male afionga le ata norte sa manuia po kalame lo fatele atu se lau pasene lango ino le HRPP ia me se fo il fa ilo mai o lo se lau pasene le manu le lo fa le atua mo le talenga mo le afionga ia tuala Maria play clock ia malana tafaonga mai nei Australia na ia lo fo ima fa nau vi ia le ali
mai se le whaangia o tanga vai o sa tātou watunu. Peter Smith, morning, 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 God bless. Ia manuia fo ilo waso le nei tai au. Ai, malo lava le whaafonga mai le mamano sa tātou watunu. O te tari tonu fo ile nei tai au. O na pō fo ina, na fina, maua mai ai fo i se wha silsilanga fo i mai. Nisi fo i paanga, ia tanuai langa leo mafuta mai. Le tātou insinia Mike, ia, mai se vi ingo le atuai. Whera sipi wha atasi ai ma tātou au whaafonga. Ua so'ona oli oli nei laulato ya Yesu. Ua ia faula ya te au, o na me pese fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe nganga oe. Yes we, faula mai wa oli oli. Ole tauta tonga e la au la uala ua whaine. Talulona lo whaia te au, ua mua mea lele. Pese pese, Alleluia, ole la, olo wanganga oe nganga oe. Yes we, wala mai ua oli oli. Ia tupu ala ola mai se pama ua toto. O Yesu lava le pongai, o laura mi o fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe nganga oe. Yes we, faula mai o oli oli. O e la leolanga nei atoa le atali. O lo le tofi e le lei, o lo o masali. Pese pese, Alleluia, ole la, o lo wanganga oe nganga oe. Yes we, wala mai o oli oli. Tos fulu male 5 minuti o Natale o le itulai valuisini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au faipese. O le lesino le file mu pe ona o tau whaafonga mai ai. To le foa manuia le malu tai au. Pātai lava mo le manoa, tuina mai, a me se foi le tātou pokalami masani, ia se mawhauwhaunga whaleanganga, ia wafoi ta ma tina mātua le tātou pokalami ne tai au, a me se foi uso matua whawhine ia keriso. Le aso la nei le aso lusu fitu o iuni i le luafe luasu matoru. Ai o te le i tapu ina tapu o tūpo pe o ftalainga le tātou limo ngamre manga. E mua pēna o whātu lau le fio le nganga pa ia i so se mea i lunga o penga ngalo le ea, ai me se fo i lunga o penga tu whailangi, le ne taia mātanga o fie. O le amoni mua ia le ipu na whanua o Samoa lau ula o Samoa lau sei o Samoa le mea sina, au upo le whātu pese o Samoa wa pei o le pupula o maataua i le vasa nei. Le nganga maulunga nei yaso e toi whawhelo e tfoi le nganga whaaloalo, i le soafa mana malo le tolu tasi pa ia, le tamā le alo ma le nganga pa ia, le Maleifua mai Samoa, i le fōua le atua li nei tae au, i le soifua maua ma le langi maina, e iati o tau le lofa tūnoa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le li o Yesu Keriso lo tātou wa lii, ma lo tātou whaola.
Le ni rata au me tato whaasoa ni tai au, maua mai lea le whiong pa ia le tua, i le tusi o Efeso e ono, arana whai upo se fulu ma le whangata mai i le whai upo se fulu ma le fitu. Wha morena u whionga le, tamai tai mota pe whaina whaleo ina. Ia o tau ave fo i pulo tau o le whaolatanga, ma le pelu o le anganga, o le awhionga lea o le atua. Ia o tau tatalo i le atua ia sa o malava i talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tau mātana pea i le nei lava mea, ma matua tau sisi i le whaatonga mō tangata pa ia o malava, mō au foi ina ia o whaamalosi o na tau tala atu ma whaailoa atu le mea lilo a le tala le lei. Pamanuia le atua i le whongina o lana whionga le nei tai au. O le tata manatu wau, o ofu i ofu tau wa le atua. O ofu i ofu tau wa le atua. A le tata manatu au tu. O le tata taua masātani ma la uli o le pongisa. O le tata taua masātani ma la uli o le pongisa. O awala e ofu wai tātou i ofu tau wa le atua. O le tātou taua masātani malana vaenga au. Whaatasi ai i mō tātou wai vainga wha le tangata. E tātou te mō mi ai le fsosoani e le nganga pa ia. O saunia fwoi e le atua le ofu tau malosi. E pui pui ai tātou ma o mai ai tātou i lana manu malo. O le pesiri. Le a le ofu tau le atua. O lo whamawina lea i le Efeso e ono non whai upa sumal whangata mas sumal fitu, mahaenga e ono le ofutaua le atua. Pe un tātou whaafonga au fonga ina le whionga tamaitai an mota, le whionga pa ia le atua. E ono ni vaenga le ofutaua le atua, e te taun tātou manam la mai, o lo tā ua mai le tātou tusi whai tau. Mua mua, fusi o le upumoni. Lua, le ufi fata fata o le amiotonu. Tolu, o se e vai o le tala lei o le fili e mbu. Fa, talita o le faa tua tua. Lima, pūlau o le faa utanga. Ono, le pelu o le nganga. O saunia le tua nei vahenga e ono o leo langa wha Cristiano, wha atasi ai ma le tatalo, i le whai upus ma le vada. E wha amalosia ma pui pui ei tātou, mai uai i na fsoso ani i tātou, ia tātou man malo i le taua wha le nganga. Ro wha amamlama mai ai e le tua ia i tātou, e ala lana whionga pa ia le tua, mea tātou te mau ai le manu malo. E tāua vahenga te itasi o le taua le tua, ma ua tau mai le tusipa ia i tātou le awala e ofu ai ma whaangare lei. Le awala e whaanga ai le ofu taua le tua e pui pui ai tātou mai ospa inga sātani ma lana vaenga. Ua tau mai le tusipa ia o tātou iai i se taua. Ma ua nau lo tātou fili o sātani ma la au del pongisa ma ana ti apolo. E whaamtia i tātou. O lapata ia i tātou e le apostolo Paulo, ina ia whae te ete, i tonga fiti, ma tonga fiti poto o sātani. O lo whamoina lea e le lua kronito, nona nta upe lua, al whae upo sumatasi. Na tā ua e Paulo i nei mea i Efeso, e ono al whae upo se fulu, pangata mai lua se fulu. Lea na ia tala no ai e wingai i le ofu wina o le ofu tau a toa le atua. O Efeso o se tasi leo tusia Paulo na tusia mai le whale pui pui, le taimi o Paulo i le whale pui pui, e manino lava na ia maasani lei ofu tau, ofu wina, matau e veina, e na pu eo ia i le au tau a Roma. Mana malama lei Paulo i ofu tau ia a fita fita. I le muli ai le taitainga a Isaia, whai mai Isaia 5 suma le iwa anon whai pasuma fitu.
Na whai ai e Paulo se whaatusa-tusanga malosi i le wā o futau o se fita-fita ma le o futau whale nganga le atua. Ia leo tawa wala mai ia o futau vuinani le tātou te maaia i ata ti whanga Roma vuinani. Ma le o futau leo tātou tata noa nei tae au. Na tusia e Paulo o le mea muli o usoe ia o tau wha malolosi le lii ma le mana i lona mana. I le whai upa se puru ni nā. O tātou i loa e le ta taun tātou vai i tonga whitia sātani ma lona ngaui. O tātou i loa ma le mauti noa e le ona o tātou se taua. A wau whaatasi mai le nganga pa ia o le malosi sili lea i le atu lau. A tātou whaatasi mai le nganga pa ia. O ai se to e whewhi o loia tātou le atua. Wa whaua mai i le whai upa sumatasi. Ia o ofu o tau i le ufutau a tō toa mai le atua. Nei o tō mawhaia o na te te atu i tonga whiti al ti Apolo. Nonga winga, ofu tātou ofu tau. Ofu tau ia mai le atua, whai en tātou te te atu. Ia Satani, mala audi al pongisa, ma ki Apolo. O se fufuanga a toa mo le puipuinga ma e ta tau on tātou ngā wa iatu i vanga mo le nei ofu tau, wofu ina mai e le atua mo i tātou. Ai a whai tātou te whaia whaapea, o le ama whai on tātou te te atu i so whainga, hoso whainga sa tanunga winga, te mila tātou te o ofu i ofu nei. E osu whai mai sa tanina mo levana e ofu i ofu tau le ali. E whape whea on tātou tau ina le tau a whale anganga i aso nei. Te mi nei, maaso nei. Whape tātou tau le taua whale anganga. A wā tātou te le tau matangata. A o ali isili, ma whai pule, ma ali i o le pōli uli o le nei lau langi. Ma au whaaleanga, tangata tau whaaleanga, ma ami o leanga, mea whapena. O mea nā lo tātou tau ma tātou te mine. Tātou te leo tau matangata. O moko aku kua o tangata ia tātou te tau ai. Ua whamatara le tūspa ia le tā ua whaleanganga, ma le mana whaleanganga e leo wa ai ai mata. E pei o le taua tele i unga se vai teimi lea na mo le mawina ai le apostoli Ioani. Le tātou te whaitau le whiongpa ia le tua. Le taua lea na wa ai ai Ioani. O na tauai lea o le tauai le langi. O Mikaele mana angelu wa lātou tau ma le tarako. O tau fo le tarako mana angelu. Ai le i manu malo i lātou. O le to e maua fo i se mea i le langi mo i lātou. O na tuli ai lea o le tarako tele. O le ngata tuai. O taua o le ti a Apolo ma Satani. O le wha se se lau langi uma. Tauana lena ta ua Ioane. Le wha mawina le whaalinga suma lua. O lona wha i pue fitu wha ngata Maleifua. O ne me oma o lo tutupu i tu atu wa ainga lau langi wha le nganga. A e tele so na fianga lau langi wha le tino. E leo wa aia Satani ma te moni. Ma o ia se matai i le wha a fōringa. O Satani o le wha a fōringa. Le tele o Satani le teimine. Wa ofu mai, ofu mamoe. Au kukongu. Kua luko fe aidawa. Ioi, mena tau vai, ia tātou malama i ofu taua le tua. Mawhai ona ia whaatantonu tangata. E lo ia ia o ia, e mawhai foi ona ia whaasosoina tangata. Mawhau tua mai ni manatu se ia i tātou e au noa ma tātou i loa ina o lo ina Satani. O winga ngā Satani, o le pepelo, o le tau whaase se. Le tātou te waaia i le teimi nei i fōringa, wha fōringa Satani. O inga Satani, o nei, o le pāti, o le whaatua tua i le tua Samoa, tasi lato te o ofu mai, i ofu mā moe ma lato whaupunga.
a o to tonu o le matua leanga whai e tumu i ti a Apolo. Na whauau le tusi a Paulo i le Efeso e ono whai pasuma e tolu. O le nei i o tau tango i le ofutau a to toa mai le tua. Na i o tau mawhaia ona te te atu. Pe a hao i le aso leanga, pe a uma na o tau whaia o mea uma i o tau tūtu mau. O lapta inga ia wa lewhana nei te tonu le fionga pa ia le tua. O lo la unga so o ai ia whaiwhi au. O au whalupenga o lupe o tala lei. Susunga i whaawhenga ina. Lo lato launga ina pea ma tātou whanonga pea. Pangādea. Ele i longa ni tātou whaonga ina o futaua le tua. Ono le tātou lava whaatamala. Al ni tai au toi whamanatu. Whamanatu i tātou o ero o le tāpena. Ia tāpena pena o futau. Le futau lea mai le tua. E whapena ona le mawhai e sātani. Ona pūlea tātou. O le ale winga o lana tala ia tūtū mau. Sa ia whaamawhana whaapea. Whaatasi ai ma le whasosoani e le atua. O lea mawhai ai on tātou tāo fia ma tātou tūtū mau i le leina. Longo winga lo whamanatami ia tātou tūtū mau longo winga. Taimi lava tātou te whito ai e ma le tia Apolo. E le mana mia tātou sora muli. Sposinga i yoka le kako koe sora muli le ai. Tu mau, ma tu mau, lungo minga kako ngā i ngai luma. Awani o tātou soro muli. Wa mata nei o na lisi e Paulo e le meni po vaenga taitasi o le ne of tau whale anganga. O tau mai fo i le tusi pa ia i tātou le awala e of wai le of tau o le atua. O le awala ni nei ma whai on tātou whaonga aina ia of tau. Vaenga taitasi. Ma whai on tātou whaasanga. Ma whaasanga tau atu i le mana sātani. O le vaenga mua le of tau. O le afusi le upumoni. O le afusi le upumoni. O le fusi pa o le vaenga mua lea o mea whenga renga e whapipi. Ma wha mautu mai se vaenga o le tātou o futau. O le ofuina o le fusi pa o. Na ilo ai wa sauni le fita mo le ngayo inga. Talu aina o le tatala ina o lona fusi pa'u, pe alu ese mai o na tiuti. O le fusi pa'u, tātou loa tātou le vālele, whaamaula o fusi pa'u. Ia, o le ale mena taume, lau sauni, ua e tā pena, ua e sauni mo le taua. A eo so tonu tā vale, le alu tā vale, whaamaula o fusi pa'u. Mantua whai tātou, a alu tā vale, ai le fa ma wolo fus pa te sala pa sala o le leo tongi le lo sala au le tua ele ai ku sa pe le fa ma wolo fus pa ele ai vai le tato au le na wole fa ma wolo fus pa e ta mai ai e te lo sauni e tau le tato te tana no ne tai au me le tato umalava tato ta pena fa mau tātou fuspau, na matanga na tātou taua. E ta taua na tātou siu miei tātou e le upumoni. Nongo winga o le fusipau o le upumoni. Ia tātou le upumoni. Teimi nama tātou te amata le taua e ia i tātou le fusipau o le upumoni. O le loaina lea o le upumoni lea tua, o le vai fo mautinoa lea i pepelo ma tau whaasesea sātani. Wansa te mau ai le upumoni le tua, po le fuspau le la sanga mo le uftaua le tua. Pave ana e loa awala sātani. Ina ia saunia moni mo le taua, e ta tau tātou whamaoni a tātou toa, i to tonu ia i tātou, peion a mata mai eno tātou talanoa, ia i tātou le upumoni. E peion whetalai Jesu, o laua fionga o le upumoni lea. O le iane sfumalfitu, ano no fai upo sfumalfitu. O laua fionga o le upumoni. Lei mana ia tele la mtanga le ufutau. O fuspau o le upumoni. Nā popo mai Paulo ia i tātou, ina ia tau tala i le upumoni i le alofa,
e feso na e whāron whai upasuma lima. I nei taimi mtau tia o le unga e ta tau i se fita Kirisiano o na halofa i le upamoni ma puipuinga mai lea mi o le angam satani. Le lua te salonia nan ta upe lua fa i poiva mar se fulu. Ta ngai le alofa i le upamoni. Ma nea vanga mua ne of tau. Na ta ua fo e polo nei mea e feso le ono alon fa i po se fulu ma luas fulu. Lea na ia tala no ai e winga le ofuina o le futau ato toa le atua. O e feso o se tas pen tato silfia ina. Na tusia e polo ma fa ma losi mai ai ya i tato di nei tai au. E te iloa e le mo mia on tato loto vai tonga fiti satani polo na mana malona ngoi. E on fa ma losi mai e le ona tato se taua olo au ai le nganga pa ia i tato. Le lein tato malama le lei. Awani e tau e leo ia le nganga o le atua. Wa whawau mai le whai pasuma tasi, ia ofu o tau, i ofu tau atua toa mai le atua. Nei o tau mawhai am te e atu tonga fiti a le ti apolo. O le tūnanga na, o le nganga moni ne nā o le tātou whaasoa, ma nei le tātou tilo vaenga mua le nā. O le vaenga e lua, o le a le ufi fata o le amia tonu. O le a le ufi fata o le amia tonu. O na soso ai lea mo le tau mai e paulo ia i tātou, ofu i le ufi fata o le amia tonu. A unoa ma le amia tonu, o tātou tala atu i tātou lava i oswhainga satani. O le amia tonu, o le sala mo mua lea, ma le whaamangaroina o tātou ang sala e ala le taulanga a Jesu lea, tau amoina, e whaia mo i tātou i lungo le koruse. Le Roma i 5 o lona whai upa iwa. Ona o le loto whawhitai e te tau ai on tātou tama whai e whai le mea tonu i le sila whanga le atua. Wa tau mai le salama o se lausu mo le iwa, tasi fitu lua ia i tātou polo inga le atua o le amia tonu. O lea ia o le amia tonu o le usitai lea i tu la fono o le alofa le atua. O le usitai le atua e a ngā ai le o se vahenga mafa. Le te nomena se fulu, ronu whai upa suma tolu, ia po le mua fu Ioane, ronu tā upu e 5 al whai upa tolu. Nai maule nā e wha mauni ai, wha lotolina e tātou, lea tātou te a ngai, i le tātou tama whainga le whina, le amia tono le atua. O whapena mai fo i le tusi a Isaia 5 suma le iwan whai pasuma le fitu. O le atua lava ia e ofu i le amia tonu, e pei o se ofi fata. A tonu si whahanga le nei o le mea na whanga e ti ai paulo e whanga le nei tala whaatusa. Oka se mānaia. O le atua lava ia e ofu i le amia tonu, e pei o se ofi fata. Le Isaia na e 5 suma le iwa, i le wha maramle mai na mai, wa o tau a mio le tonu, ua wawae se nai o tau mai lo tua. Teimi na ve te pio ai, te se ai, mai le whaia le mio tonu, teimi ana alu ese i le nganga maoi, le nganga paia maoi, alu ese fo i le tua maoi, whai upuna e lua. O le a mio tonu, o le a whiangai lea, o le a mio tonu, o lea pe a tātou ngā wa iatu, i le ngasala e noa man salamo. Wa tātou aveseo tātou fiu fata, matu atu i tātou lava, ta tala atu i le tele o swainga sa tanunga winga, mna o mia lava le ufi fata. O le amia tonu. O le vanga e tolu, o se e vae o le tara le lei, o le file mu. Tā ua se e vae ia. Kere o kako le se vai al ki apolo. O se vai a tonu e le o se vai nga pito sili o na maneia i le o futau. Ai o lo o wha mao ni hai le au ngai le tau.
O le tau lau manuia o fita uma pei fo i o Alessandra le Sili, Julio Kaisara, na mafua ono le lei o lātou se e vai, ma mwhai au na lātou whaia ni sabalinga o umi, ma le sao tele i lunga o lau whanua ngā wā. O le upu sauni uni, e whailoa mai ai le nofo sauni. Ua whamanatu mai ai i tātou, e ao na tātou nau e tā lai le tala le lei o le fili mu. Wa awina atu le ka le sia le atua, e fola atu le tala le lei o le mālo le atua. Le ao le a whasala watu ilo na ala o le fili mu lau langi atua. Pe ona whetalai Jesu, lau a fionga o le upu moni lea. Le Ioane sunu malfitu, ona whaipu e se funu malfitu. Nā popo mai paulo ia i tātou na ia tau tala le upu moni i le alofa. Le feso na e whawhi pa suma lima. O le vāenga e wha. O le tali pupuni o le wha tua. O le a le tali pupuni o le wha tua. Pe a mālosi lo tātou wha tua le mana ma le alofa le atua. E le mawhai e sātani on ta lepe ina lo tātou tali pupuni ma tai e tātou. O le wha tua lo no winga e sili atu na i logo. Na o le tali tonu lo soifua le atua. Io e au fia i se tali tonunga mau tu o mea uma e whai e le atua. Mo lo tātou le moni. E le ngate lea o le wha tua o le tali tonunga mau tu lea o le a whai a pea e le atua. Mea mo tātou umalava. Lo tu sia na i le roma wha, arona wha ipa suma i walu, wha ngata me lufu tasi. E pui ai tātou e le wha tua i le tele o awala. Ma fau ia tanielu le lua o leona. Sa pe le wha tua le maa nosi e pui ai tanielu mai nifo le anga. Manu fe ai. Ma sa pui e foi sa taraka, ma sako, ma apete niko, ma le o ngā uma asa. Ioi, o lo lātou whātua tua i le tua, whāsau ina i lātou. O nisi nā o tangata o le tua, lo whapenana whamanatu ia i tātou nei tai au, o lo tusiena i tono tanielu e toru, o lo no whai upa suma le waru. E mamana le whātua ma pupui ei tātou e le ngata mai mea matau tia whale tino. Ai mai le sili atu o na lui tau ina ei tātou i whaasosonga ma mea matau tia whale anganga. O le tali pupuni le nā. O le vaenga e lima o le ofutau. O le pūlo tau o le whaarutanga. O le a lea pūlo tau o le whaarutanga. Ma whain tātou maua le wha moe tele, ma le wha mawhana whananga, e ala le tau lau atu le taulanga le ofoina atu, tuina mai e Jesu ke riso la vea ia i tātou, ma le malo matanga o fie, o le sili leo lo tātou wha alo tanga. O le nei wha moe pui ei tātou, ma fau, ma le loto vai, mai mea le nei lau langi. O le wha moe o le whaarutanga wa pupuia ma wha molosia i tātou o le atua le wha ngaso longa o le tātou tamwhainga. E peo na tatalo hana wa oli lau loto ia Iova o wha eina no nifo i le alii o te ata i o fili wa oli lau whaarutanga i le mua Samuelu alom tau pelua le wha ipu mua. Ma e pei ona tūsia e tā vita o Iova o lo maramlama ia mo lo waltanga. Wai ea o te whewhe ai. O le ali o le mālosi i lo wola. O te whewhe i ate ia. Na salamu lusu fitu, runa whai upu mua. Ia ma le vaanga muli le oftau. O le pelu a le anganga. O le pelu a le anganga. O tātou loa, ai tātou le pelu dea. E le ei se fili, so mai ai tātou. Wawa ai malo i ai tātou le pelu o le nganga. Toa whainga tāla wa ti apolo, na whawhai ina i tātou.
O lo whamatala mai le e pelu e whāro na whaipasuma e lua. A wā lo ola ma mā losi la fionga le atua. E sili fwoi lo na maai i pelu umai whātau maai tū. Tutui fwoi o lava i le vailua ina o le loto ma le anganga. So o nga fwoi ma le su e whamasino fwoi o ia i manatu. E iai tātou la le pelu lea. Ia wa uma upu. O mea nā lo whamatala ia tātou netai au. Ia whapena o na tātou tutu mau. O futau nā le atua. Tātou te tāpena ai. Ta māmati nā mātua. Ia. Ai ai fwoi nisi e. E lo ufuina o futau ia na mai e nganga o le atua ia i tātou ni netai au. Ia whatai tai. A tonu o loa manoa le leini nā e te man malo ia sātani. Wan mea moni ma le whamaoni. Te leo i tātou. Tātou te leo o fuina, o futau ia. A tātou maua o futau ia. Tātou te manu malo. Whawhitai tele lava, mo le avanoa, lau whionga tamai tai maota, mo i fwoi se mafo whaunga whaleangang, a wā ta mā, mo tina mātua, le lato pokalame, le mālu whaleangang, whawhitai lava. Malo, whaatai tele lau a whionga le tapa au whaasina tole e fōa, mana ia fōi le malu tai au nei tai au, o se toi whamanatu mō tātou uma lava, ia i ofu tau whaaleanganga, e mawhai ai, o na tātou te e atu, i whainga tāma pōpua ngāo le nei lalolang. Ia wā tātou tele o tau matangata, lea whai mai ei tāna le tusi lea sa whai tauina, a olo o tātou tau mawhai pule, mali i sili. No, inga o tangata matua i tutua, lea tātou te whiangai nei. Ia, ngā kuu lava ia i ole upua lea tua. Pē i fua i lado pē ia, sa o i leo ko inga makongu. Pē se loi. Ia avi ia lea tua i lau whionga tapa au whaasina. Ta tonu fo i le tau mapeva mai fo i o lo whaiva. I le tau whaamatala ina o suafa mai tonu a le whionga pa ia lea tua. A o si la fia i lea tua lau tau mawhai. Ia i le lei lava le tau mapeva i mea lea lua, a mea lea le, mea lea tua. E le hangal tau mapeva fua i whai e tala o lesi pe o le tala ia le sa tātou sa e tau mwhai e whamanino mai ia suafa fo i la tau ia sa lea fo i sa whai e wawenga i lea tua i tono le afi ia sa karaka me sako ma aptoniko ia aivi ia lea tua i lo fionga te pa au whaasina mo le malu tai au ta tono fo i ia ua longo whaatutuila whaafonga anga le maro le atunuu. Ia au e tau mwhai mo le tatou malu tai au. Mō nei ta māma tina mātua. Mai a mai se vi inga o le atua e. Wha tele ailo na vi inga. Ia wha au au tatou pokalame pe una masani ai. O te langona mai le ta ele lo u whātu. Ni leo o musu musu mai a te au. Ni upu o te le malama lama ai. Mawinga loloto a whaane ne fumai. Wala au mai o te soso atu. Ma ia o lafa ina mea uma. Wala au mai pea o te savali. A o lafa ia tau le afi afi. Ona o tu sia umoso.
mai pe a o manua ma o te toe fia loa ta silava Bao ma tu Ona to ila lova Ma upena whano taile matawhana Tu lo loto ile lo loto Yesu e to e whai ta sia umoso Luas fuluminu te ua te ai nei le tu lai valu sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le tamaitai o matile. Mai le ekalesia, sorry matile te le iloalo whaiu. Mai le ekalesia katoliko Samoa i le palisi pe o na o tau whaafonga mai ai. Ia le matango fie fo i o le si ufafonga o le tamaitai o matile. Ia. Taluai lea tau su e atu tatou ata noa al te sā. Ia po mafuta mai, ia e uilea, ia le se mea o iai, mafuta mai lava le ata noa al te sā. Ia pe awhai e le opisi le nei tae au, ai tole a fōa. Ia ua o sif tatala mai ala, o tō whai whatatari, le ata noa al te sā. Sā au mai fo i, wala au mai fo i se tasi o tatou. Sui, stato sui foi. Ai sa fa longo i le fa tal noanga ia po o le tio fo ia plot, ia ma no fo ia plot fa ia faiva. Fa longo fo le tio plot sa fa tal no ma ia fo le minsta fa to anga le ile sunga fo ia laut. Fa pe ia o le mea la le te tala no atu i to le fo se tala mai sa to fa. Wa sa wala au mai fo i tato sui mo fa tu le ai. Ma tele i fa longo tele i fa longo.
Ala sa whaalongolongo i tatou insinia. O lea la ua o maon tau i tatou insinia le whaboeboe na. Walanga iai isi sa ataltanoanga nana umato tu ilalo. Ia e umaifo ia ua mauai ia lima o tatou insinia. Ia e whaftai ato whatuala o loo whamalo mai mo le upu le atua nei tai au. Ia e mei se fo ile toa telo le mamalo le atunu o loo whaftai mai. Lau fionga tapa au whaasina to le fo. Ai sa itatala mai sa o fina ngalo e tusa male ta upu lea. Ia ua toe ta ua fo ia. Ta ua isua fafo i o nisi i le saunoanga la uli i le Maleifua i lea o si tamaititi fo i lea. Ua uma ona avel tatou sao i o i le ofisa o leo leo na ua fionga tapa au whaasin. O aula, na o atal whaamtalanga au. Ua uma na tua i lea to le afua o le itala mai lau tofa. Mantua i lea le tamaloa fo ina alu i le to e lau. I le whaipele to e lau. E su ena na mea tua o lo ua le manahatu. Toto loa lea o le pele le to e lau umalfa pia oi. Aua popole. Whanau mea to a loa oi. Tele whanau. Whai mai loa markamalo. A se whabole mole. Liei ola o mea to a loa. O le po. Ia ai tatala mai ala to whatu lea fo. Tatala whapo a mai ala to. Ia le dei. O le whamatala tu na le poa. O le whamatala tu na le poa e tu ia le awhita le. Le poa whawhite e whine. Tana noa ai oi martou singa. Ia an mātou ia. Leai, o le nganga whiwhia me le nganga whaaftai. O le mea mua nawa e te taun tātou manatuaina. Ia tātou manatuaina le tau aro tātou tau e nei oro i aile nganga o le tua. Awa lava ni o tātou solo muli se iota se tasi. Po se afa, po se tamai mena au tātou a ngai numa. Le anawa tātou whanongolongo fo ia nisi fo i o paanga o tātou maftanga. Ia ngā tele ia tūnanga nei. Mori foi de whaftai i le porokalame le sunga ia pulotu. Ia tasi nei pokalame o te whaitawina o tangata whasalau. Moni ia, lato i te whatatana noina, mta upu whape nei. A veri whesiri, i tātou whanongolongo. Le pei foi o tātou, pe a patu foi le tātou foi ia whesiri, le whiunga le tautai sili. Ia na whanongolongo foi le o tātou. Le ana ua malili poti, whanongolongo. I saunoanga le sunga ia la uli o le pongisa. Wata nofo mata mawhau whapea. Sa o ia le upu. E tau e le tua le taua. Pau lawan mea tātou e whai. O le tātou o ofu i ofu tau via. Whamaoni. Whamaoni. Le an tātou tala noa ina nei. O ida, le awa tātou wawa ai le taua ma le awala wa. Whanga ioi e le tua alo o sila miola langi. E koe ngana mai lava ia. E whapena lava awala le tua. Tātou te liti nai nei tau o e sue. E tā pena le tua e koe nganga mai lava. E le whapea e, mai a tātou, ka ke whiu e sue e halu whea, ma halu whea, e sipai whea, ma. Le awala le tua. E se ia awala tangata ma awala le tua. Le awala le tua. E koe nganga mai lava ia. Tai pia te ngata whenera o le a o a masali oti. Waui mai. Ia waui le mai. A wa fefe. Wa fefe langa te loa e te tauna tau lang sala. Me ane mo wala au mai le tua nei minute. Ai le ifa le oa le. Papena au man me maua me fape nei. Wana na le tua. Tatu te iawa mai ala tau tau mai lato. Ai le ifa iatu lava sesi. O le tātou mauna ave, tu i lima o leo leo, tu watu whamatalanga i le ofisa o leo leo. Na umai le na, e leo sa tātou ngā ruenga mene, pau alea, au tangata nei, se ua pēwangi leo leo. So le, e kakaunga su mai le fionga le komesina o leo leo. E mai se update i tangata. Tu lau nawa pēa le wenu ngai le whianga le atatano te sa. Alo komisinga maro.
Ia, ke le whea o komisinga au mea. O te le whai atu a whina lau whionga te maitai al mota. Ua komisinga o leo leo. A o mea langa ke whaaki ngoa mai. Ia, ngā ke sira whia, o mea langa ke lai kako ke wawai aku. O winga ngā o le, o le komisinga o leo leo. E whio mai e, e whio mai e sau noa mai ma whetalai mai ma manu le tunu, whapea. Ia o le teimi nei, wa iai ni swafa wa tu ina mai te tonu, ia ma o loo whai e isu su enga, a le au whaingorenga whaapitoa a leo leo i Samoa. O ngā wengara nā, a leo tato wawai nei, ia ua susu mai na wale susu ngai a laudi. Ia ua pei o le komisinga o leo leo fui nari. Ia ale mea sini whaftai. E leo le komisinga o leo leo. O le komisinga o le ki Apollo menenga osa mai nunga le. Ale mena na tautatu wa fia fia. Sa o i rola ia ba, o le komisinga. O le pingsing. E le vai. Vai nei no fala la vele ko e lucia ku atata norte sa. Le minga no tala. O le mesi ni tatu whaftai. O le tatu vai. E le o komisina leo leo. O le komisina o ki Apollo. E mga ngana mai la. I me fa pende, me ne te luai. Se ka lo fa mo ku po i sau de ata no. Yeah, they may get lost. But the computer, they were for computer, was away for the punsa. Yeah, they may get lost. No going a lot. Yeah, on side that. Okay, near my computer. Yeah. Only me left to farm talang. Only other one more Marki Apollo. What that to find long online Marki Apollo. Le pokor ki Apollo, fight from talanga. Yeah. O tatou te le I whai atu lava o hai mai. Pei ana whai atu. Le teimi lava o te whai loa I ngā I se swafa o tangata nei, o minstrane. Ia, o tatou loa lea me tupu. E le malolo le ainga. E le malolo tangata le ainga. Aro o whārongo. Whai me e ainga ai. Le poko ki Apollo. Kai le vanga mawhatia si. Ioi, a whai le ainga iai. O leva na tauna na tadi male lu'i le fionga te sili. Ma to lia male te sili. La uli, sa e fai sau fa matalanga, le tamtiti le na mali vai tele. Sa e fai, vai, wa fa iva nga lu'i le ko fai mai, o ke ai ngai ai. Vai lai oi a wala le tua. O sa lai moia male lu'i. E le ngaka mama. Le lo le ngaka ka mai ai ngai. Wa nga fo maka mai ngo stangata. E li fai atu la vai I le fina le tato. E sa we ka mai ngo o la kovanga. Ai wan mele na fai atu tu I leo. Tu I le official leo. A fai na mana o fa la wi loa mai ni swafa. Na or komisina o leo. Ya, ale saula le fonga le komisina leo. Inga me pepelo a me sa. Ele ai se o tato. E tali tonu I se sia tangata. Nga le komisina leo. E malo. Ane was true mai le fionga le la audio le pongsa. Sa noa mai. O ke ai ngai. So le. Kilo mai o lima ia. Iva. Iva. Nga Samoa aku la fionga kai siri. Me ngai fia koe. Awa ke finga wale matakta tule epa. E le kukusa matakta tule epa. E pa wale me ngai ke swimming ai manga ke awa. O tule epa. O le moanga sau lai au ia. Mai ai disi tu o le tunu o nana e. Au lo sunga la o le pongsa. Ia wa sau foi man ngape pelo ke le ke a inga le Ia kala mai. Kala mai lo ngafa po le ato inga ainga ke inga. Le mo man tato tala loa. So ia ke pepe loa le atunu. Anga a inga ile tina le amale. Mea moni anau tato umai a inga. Ioi. Wa foi na upu fai mai e ke a inga ia fa feska nga. Karo ngai le a inga di fast. Mai o Samoa o le a inga. E tasi. Ari ngi fame oke ai ngai no kipi un bas kanga ka ole ma kwa pe pelo ngi kanga ka so
E o ron te mira ama wolve pelo. O so loka o ai. Na mo ko o so falo fai fia. So fafo. Na mo ko o so ko ngol falo fai fia. E ki ai ngai ai. O ai ngai ma ko le kau kala. Ko ai le vanga mafatia sitina ale fa kwa o so mai ile ai. Ia. Mena le tina o sa. Awoni o tato por vale. La uli ia marko vainga. Le ofu ka wan moto sa move inga le tua. Ia le nei tai au pe na matu le fa so nei tai au. Le o te tam fai mai ata no. Ia le ngata fo ilea a o tau fai atu, tau fai mai le ata Ia no. le wa ia fataro fa tu te to e moto ata no. Ia ile nga fa aloalo fa feloa ile wa fionga ile ata no te sa. Ma lo lava le soifua manuia, ia ma lo fo ile fo lau ilangi ma lo le tau tu atu no ata no. Pi ke va ia ku ai o kau ai longa o maua sausuka. Fua ile kuainga e. Mali, mawal suka pai. Mawal suka pai. Ale fasuanga la le oro ia. Ya. Usa kasi pepa suka ile afo ile lua vai aso. Ya olongo winga. Afa peor koko Samoa re waing. Ia olonga winga e ingua vo i descaimia e sumalia le lei ole tulanga na la utonga la sunga lu le wa el kau pasoanga ole suka ia e fa kai ole mo ole suka e inicia ia o makwale moa o makwale ia masuki pa wala mele fai ia ole ai ngale fai ia ole la moli ia ngai ngui ngumari ia le wa fe lolo la moli ngai lo suka ngai lo koko Samoa pe o tulanga na rewa ia se matou i nei tatou tunu o Samoa ia e talusia ia vave ona toifo ia le fafita uli le o lo ia o pe ia le ai e fai atu ia e pe ia le o ia se mana tu televoi le o me o mane ia fia le soifuanga tatou tunu Samonei lau sunga no uma lau fionga tole fo ia mo fatalo fatu ai loi le pa ia maulunga o tatou tunu i tupu mai ia ele ngata fo ilea o faletua matausi sa awao mane malosi o le tatou tunu ia ele ngata ile tatou polkalame ia me se foi o le mai mo mai le tatou tunu i lunga o le apio folinga ia ma le YouTube ile nei foi tai au fatalo fatu malo le soifua manuia ia ma le soifua le nei tai au fo ai no ma le fionga tole fo ia tatou tau fai fa malo ile lofa ma le anga le le atua e foi fa felo ai mai le apio folinga i la fionga le ata noa au te fo i fa pena fo ile tatou YouTube ia o e mafuta mai o le tala noa ina le saunoanga fo ia ni minsta o fai ngā whai mama whatoanga i le ansoa nafi i pōna pō i le tio fo e se tasi fo i tamari i o mātou i nei ia o lea lau a tala noa ia ua au mai ai e le whai ngā e le minsta lea ia suafo minsta o lo o afia isi i le tangata wale ina o si tamaititi fo i lea mai i nai vai tele lena tatou lena wa ave ia tatou fa mau ngal ofisa o leo ia leo sa o sta le ia wala mai suafa lena wa matatala no ai nei tai au ia le ngata fo ia na wa fionga le ata no tesa ia ai ma wa fo ile ama no ai tatala mai ai fo so finangan pe a e fia a sa no ai ale ai le faina tu pe ia to le forma ma e tani mai ia ofisa sa tala no ina fo ile te sila fia fo ia me le ia le tupele na ave su e ai fo ini me fa le tonu mai le sa fa inga fo ia tu la epa ma mai nga fa pa ia le RPP ia le na ave ile se le ni le fo o to fa popo ati diatu ia war su e ina ia ale ele ima wa mai se tali ole na nga duenga tele fai ale o sa wa ia fa matala mai ia ai tala mai e long fina ngana o lau fionga le ata no al tesa pola ia le winga o le tupe ale sa waia au mai a po fe o ia fa maunga o le fa tali ia le malo le tunu
O te loa ia atatano te sa e le manam tele le mtaapu lea. O le mtaapu lea te lopo o maua se whamtalanga. O le whatatanoanga le sunga ia la uli ma le sia wo ia pulotu le po na po. Ia tu noua pulotu ta wala suafa ia ona ta ua. Ma ne tele whafuinga le fionga le tustala ia por whasalaufa ia pulotu ia le whatatanoanga lea. O le mele lea mai e tonu ia manama le atunu. Le tātou, lena watu e tātou, o suafa, o minsta ia, e a fia. E tuloa wala me whaua o e saunoa. Ia a wharani le ofo. Wharani le ofo mo lo whaafonga mai. Alu e mai e ia se stino ma ai fo ilele. Fufuru whaamama ai ia le tūna o e nai mangeso. Tusan mele. Okay, lo ai o sa solo ai se la fafua i mangeso. Tusan mele sa. Ma whao ngā i ele vai pena. Tusan mele sa no sa mata i ale mota. Wo u mai malau taimi io e. Ole me fe tu lo whamatalanga finale. O le na whamatala mai ai ele sunga e lauri. Na watu le tātou ina ua mai lo fiso leo fia maua ni information ata tano te sa. Lea na ftua abatu e lola ia lea na batu le tātou aso maro lo lasu se furu lea o iuni a tātou ni o se tālia. Lea na batu e loa tātou information ia. E batu o i leo. Na umai le na, ioe, e le mawhai na komusina o leo mana na maanga o sue. A lea lawa sau no, male sunga i ana au li ana pō. Mata umai no ingoa o na isi fo iminsta o te lifi e tā ua nunga tātou po kalame te whaalo alo tele. Ia matau mai ai mana ia, matau mai ai. Ia matau mai ai o ia a inga e le tinare ai, ne le tamtiti dea. O le mea e ila whamatalanga. O mea whapene, matanga tele ai whamanama te tātou ia lātou ia lo iei to whinga nei. Na o le kome sina o leo, e mawhaina sau e mai se update a wāre atinu. A le tūnanga o le sau o ia whamatala mai, matau mai, Nongo vinga mo lea o ngā ko susu e ngā leo. Mea lea e ta o vina le tangata i wha o ngā le mawhau. Ia lea lewa sau ia whamatala mai. Wana nganga moni a mali whamaoni. Lewa sau nei e ta tai ese mawhau o tangata. Ta tai ese mawhau o tangata. A le whai susu e ngā. Ioe. Lea lea to wato whaiatu nei. Sole, wa mua mai le komisina o ki Apolo. Ala nofo le komisina o leo. O ia e sau noa mai, po le atu langa lea. Wa lewa na lui e le fionga le teitai sit. A le eftuanga nganga mai nei le sunga e laudi. O le tangata lava lai au tafa o le fionga le teitai sit. Na oti ai le, lawanga ngana mai. Ai le ta ua le swafa. Ia wa o tula lava atatanote sa. Ia o e fwili tangata e au kafa le koe inga i kimi uma. Kimi wharipoka. O whina leo, tō tele o tangata le au tawhare tō ina. Ai le ta ua le swafa. A leo sawa ia whaamatala mai i numon mamaru le tunu. Ke ofo i le pelo le mawhawha. Mela lea, o te mutua au ke enga o le sau whaamatala mai atu langa whapena. Pau lava le mea, avi leo. Ya, okay ni rona po leo le anga mai anga information i fa matale mamaru le tunu. E fa se a tili ai fa fong anga le tunu. Ia pe lo tali e tuna. Mane fa lo tele ata tanu tisa. O tu langa na. Ia sa le al sa no anga to le fo. Ia na le mai fo yo mata pule nei tai au. O lea, whatever na iai i le porkalame a tātou lea le motou i inga. Ia whamatalanga o le mele nei? Le whamatalanga o le mele nei. A le woso ia, e whōringa mai, fo i le ia te au. Ma losi le fia maka mua. Ma le o ia ti le fia uma mea uma. I lo wana, tanga, i tilo iai. Pe whōringa mai o le mea tonu wana, leo lo whai le teimile nei. Wa anga ve ese le fia maka momua. Anu fa pene ya o lai fa nga solo ai ia le su enga ia na ali imata mai tai leo.
O le angela ko me la fai pe a fai la ko suenga e umange makwa e se mama o atangata ia ta ua e fo ia la uli e sua. Rona winga la to telefua tangata ya fia i le matau. Malia la. Ai ma se sio la to o lo se mea. Mo i le. Pe ole tūlanga whaare tonu te rele nā le ua lo o iei nei. Pe a wha pe ua sau noa la uli i le a fo i le i suafa o tangata. Au le wha ngā solo ia le sosuenga leo leo. O ke alo whai la uia i le a whionga le komisina ma leo leo. O lo wha atau nu uina le sosuenga le nei. Awa leo sau ia la uli au Maleifua la veilunga. Ai leo o ia o le minska o whaakoanga ma whai ngā whaiwa. E leo o se minska o leo leo. E le o le komisina o leo leo. Ma o le mele nana to le apoa ua matua se ia le anga inga le tātou matau pula u whanangolongo. Mo i le. E le ai ma se awal, e ai ma se mafua anga ta tau lava. O se pisi nisi ale sunga ia lauri. E tala no ai fuai me whape a ia na o le minsta o leo leo, ia malana komisina o leo leo. Mai la tau o lo whatau nuina so suenga. E tau na tau tala iai. Pe o lona a inga ia le tinale ona lan tamalea. I le ai ma se mea o le a kau kalaifua. Ia le fionga le minsta. I le mata upule a wale o lo su. A fai nei la ai a foi ai uma ne se ia lana wha matalang. O le ala langa wha makalanga e fai. O le ala wha matalanga e fai. O whea la o iei le tuto tasi o leo leo. I le tau mpaingo le la tau ngā luenga. Ia le ua mua nga sauno iei le fionga i le minsta. Mea la na utela ngona i lava. E ka kaua o ngā wha mawai. O le mela na tatau na iei. I lau tilo iai. Wale mawhai ngonga ka o fia ngi wha matalanga e maua lona ofisa. Ia mea ngai kau ngawhai longa winga. He's not fit for the job. The job le o le apo i o le minsta. Mana tua o la tau e sful tolu le me le fionga le ripa le mia su lima. O la tau na e privilege i le apo i le wha matalanga le nei. Ia ma le fionga i le apo i le komisina o leo leo. Ia ai le ngata i lea o le minsta o leo leo. O la tau na e privilege i le afo i le information nei. Ia le ua sau no ia la uli. Ai le tatau. E le tatau. E pela tūlanga le nā po i le ria ua i o te whaiti o ina la ia le a fionga ia la uli. Awa o ia. O mea fo i la le tala no ia fo i mea whaapea. Ai le i ai sona wha mao ninga. Lona winga wa nga mea umana iai e o le whaapea au kaukala i o ualanga o la ufa makalanga nga i al wharawela. O la i le leo leo. La i le fionga il komsina. O la i le fionga le minsta o leo leo. La tau na e o e alu i le whaamatalanga lea. O na la tau whai leo sa tonu. Po la le teimi sau noa mai i le atunu. Mai lo ai le unga o le neimata au whaatau nuu ni whaamsinonga. Matulanga va pena. Ia la na wa nga i mai ia la na whaamtaranga. E le tala whea ngai a tole forma e nu. Ai mese fo ele manu tele o le tātou tunu. O lo whaafonga mai. Mano, peira lewa e maua tonu mai ale atuanga whina le mea sa tamu whai whaamtala. Whaatai tele lava tatanu te sa. O le mea tonu ana. O le whaamanu sa o na. O le mea moni na ma le whaamaoni. O ala nao mea. O ala nao mea finali ai. Ia alea ua sumanele sunga e lauli. Ta ua mai suafa. Ia, o le manatu la o le sunga e lauli. O te ilo mamao tu ale mea leilo na mawhauwhau. So se mea la vai tau tala i lauli o te ilo mamao tu ale wingo ana tamawhainga. Mai e le tūlanga sa e nei atatanua. Na uma lava na ufafonga ina nunga ma manu le atunu. Uma voi le na tu watu. Ma le teimi, ma le aso, ia lena e fio o le official leo leo. E whaafso tai me uma nei. O vili atu, vili me leo leo, o te vili e, a vatu ma la ufamtalanga le tina, ono sai tina, e lea mato te loa uma lau ti ngāre iai. An pau lea lea wala, o lea nganga o lea li. Lea leo tu watu le official leo leo.
ia suafa o minsta ia. Suafa o minsta ia. Mai lo tātou ina. Le toi o sisi tātou malosianga. O le saunoanga mai o fia maua leo ni information. E se ita ina ai le matanga o le whamoe moe. Le a tātou te sava bali lunga tu la fono. Tu watu lo e panga lea. Na o le vinga mai o finale o koa o la pima kuloua Samoa. Ia ka ngaka whapenge. Ba o la kou lava. Ngā le vinga. Ko le fua amai ia. Tai peia o le kangi vinga le sa kangi lenga whai Yesu. Ka ua lo ifo mai a kia ova kua me umane. Mai ko le fua amai ia. Ananga o ke manama. E le mawhai. Ngā le ofisa o leo ku iai. Ia le ana wakua ku le ofisa o leo. Ai vai na leo so me tangata ne. O le ana nisi kako me whai. O lea wala to whaase inga le tunu. Ia le wasa una manina o lava atatano te sa. A mai ne susu e ngā leo. Ese mamau melo sa uno i lauli. Ona ala ia leo. Ia. Longa vinga ingo tupu se whalavelave atatano te sa. E una tupu se whalavelave. Wai tupu lo se whalavelave. Ia. Su mai. Leo te whai mai nei. E a inga male tina. Ola. A uma foi mai o Samoa le ainga. Longa winga nga o ia ainga ia tele or vai ngol fast. Le Samoa o le ainga. Se ursu ia tato upu. O ko nga le ko ke mai o Samoa le ainga. O ko male ko inga le e fina o musu foi ka o ko inga. O ko fa mai o Samoa le ainga. Ya, lenga tata norte sa le atuanga na wai. Ia ai tato on sa. Yo. Ia, nanga lewa mua mar komsinga o ki Apollo. Ia, ai tu komsinga le atunu. Komsinga leo le atunu. Ia fa maruru foi le komsinga leo. Ia, tu langa foi wa tangia mai ai le tau va ina. Lenga venga leo lo fai Samoa. Peia o me o fanga a tatanoa. Peia o me ni o fanga. Peia wa pule ia la uli. Ai, peia o me ni o fanga. O tato va ai fanga mai fa soli tu la fono i mo wa fai lai sengi. Mena lea, ele tu mamaina. Ia tai au tato pokalame male a fionga le taitei sit. Ia pero te tali atu lea te tanua tu samarau saunoanga. Ia, ngā loa whaatai rea, wai, i roa ko i a tutonu. O le arawa o la sila fia lelei. Awa, I'm sure lo whaari te tonu o le kapeneta. E le fionga le komsina o i le fionga foi le minsta o fale pui o lo fanga solo sa ia o lo fanga solo so suenga o le meta wala fai ele a foi le minsta le o foi fatoa ye se me ona ilo tala no o il komsina tala no ia foi tala no le minsta o leo tala no ile a foi il komsina o ai mo lo na to so tanga ia fala vela le o le mko ke leo ko fa se le o fai temile nei wa umana faali ele matanga bwen wa yai leads foi na leso la to temina nei o ala me tangata uma ya fia I marka peneta wa o foi parmia ele o foi ia ni fa mataranga fa pe a uma ia a ka u de parmia nei ai e lo lava el komsino le man minsta le temi e fesiling ia la to le la to kapeneta ia mata upune ona fatala no ina le ai le tau na fatala no ina po le fa sama no I tua se tau au nei lo fo I le minstale process e muli ai malava la to minstale kabineta I le mele ia le oso la fo le fa apea tatou te loai le tūlanga o lo iai e ma fo faure o le fionga le minstape ia ona fai atu I le amatanga o le polkarana tūlanga le nā pole nei whanau noa, te lea le whanau noa lo o iai. Te leo le tau whaase se le o lo o whai nei tonu o le tātou o tunu. A ta whanau I whamatalanga, oka e makau kia sol. Makau kia me hoi le o le vidi, adjust. A le sao ia koe a se pe maua hoi le sao le nā whamatalanga. Ia o koe mei hoi le si vai. A tūlanga e ta tau ona iai. E sauna tātou tāpuai a wafo I ngā ruenga le whionga komisina manana mta ngā ruenga. I le sa I lia o mta upule nei. Tole a forma ai nuu wa maliu ia le alo lea. E le whai ngō pie.
e ta tau ona toa umatangata o whaatau no sa i linga ma suenga. Ioe, awa o ai lala ko si alu i oile. Ile afo ile matanga luenga o le kau e sanga makau. Pea whape o le melea. Ia, pea no whai atu whaftai e le fionga le kumisina manana matanga luenga. O langa o le lava lo tau mawhai ia. O le lava tau mawhai atu. Fo ile ia whai ale mea sao. Ma le whai unga moni le melea. A le lava o so mai. Ma tūlanga whapena. A le ala, wale aia ma se pole i tangata ia o na tā ua. Pea whape umai whonei. O le uri ila ia lenga sau ngo ia le minister o whatoanga. O le uri ila ia lenga kupo i whala vere. O le kupo kala ngā kankare la pai temil nei. A le ala walo whanga solo susu e ngā leo. A wai maa ngai o le susu e ngā leo. E iai ma mau. E whaatino ai. Ma o la tau, they are trained professionals. La tau te whaia susu e ngā leo. Ia ar me leo le arua lua wha mai senga whai mai ai mpai mara whai o leo whapea. Ane wa lau sau noa ia le whionga ia la uli. E fōringa mai la o leo ngai lole le mea kuku. Le alane me le tau e leo. Ai aru whaasala lau solo mai tua whapea. Tau i leo. O nei loa i leo le tonu ma le moni o la o le mea mana oai. I ar wharu lau. Le la alu kala ngoa whapea kua mana tua. Ese tangata o loo whaponga i le polkalami. Ese fōi le tu whauinga ina o le polkalami. Masau noanga o loo pai ai. Ia whapea la whasala lau whapea. Mea kongwal ngā lea e iai tu la fono e whaatala noa i nai tangata whapea. Ia alu sao i le mea sao le o lo mana oai. Ai a whaatala noa whapea lungore o le a fōi o porkalame whapea le o lona winga. O lona winga. E pule al tangata i lana whauinga ino o saunoanga i e whai. Ia ma whai e fōi la i o le lato whai. Ai le o le whai lunga sao. E le o le whai unga sao le nā tole e fō. Peo na tue whao popo atu iai lau saunoanga i te mi o tea. Ia, ele saulata, e si me te whisa no ai? Ele ta upuadia, e pei fo i ona whaafonga le maro le atunu uana po i saunoanga lauti. Ia o le mea le na, e na o tangata vai lava lātou te tari tonu ngō fie ia tu a inga o whamatalanga sa whai e lauri ana po. Le ai ia mani whaavai, mani whaamaoni ngā o ia whamatalanga na whai. E le mea le maua. Ia, e le ngata fo ia lauri, a o le tele a o latou au lango, o latou media ia. O le mea la le maua nei e le vaenga lea. Mo le tau tala i mea pepelo. Ia le wasa uni le fionga ta isili. E mo lia le minsta lea ono o le pepelo. Tele whamatalanga le whetau i ma whaasese ai le mamalu o le atunu. A o lea fo i mo lia fo i le vaenga o le au lango. A mai se fo i tato por kalame nei. Nisi o lango le fast. Ono o le tala pepelo. Ana whapea la e tau tatala i mea moni. O le ala mea o le amoli ai whamasinonga. E ala lana mori ai whamasinonga o le tau tala i mea pepelo. E le ini whamaumaunga. E whapea la pe umala mea ia sauno ia i lauti. O le mea la lea na o tangata vālea la vai. E tali tonu i whamatalanga ia whai mai e lauti. Ia wapei o le fiti fo i lea le ia o makua i kua i ale. Le kao i le onga kokongo le mangava le ia. Wa fiu na e fiti e ala na fiti le ia. E mana o ia mamulu e se le tau ai le ai. Wa fiti la va pe. Isa pe le tunanga lea. Ia manino fo ia le au whafonga. E pe sao pe se e le ta tau o na ia ta ua fuas wafa o tangata. Ioe. O le saunoanga le fionga te silia te tano te sa. Sau e whaisa na whamatalanga. Sau e whaisa na whamatalanga, nongo winga, e te tauna sau whapitoa e lunga, e whaina na whamatalanga e whapitoa i le medea, e whapea mai ai, ala whalawelawe nā, lea wala tu le pesiri. Ala wata mua whaivina le, ona le inga i ngā, ina watu e tātou information te tono leo, ioe. E te tau fwoi le ana wifo lātou suafa, tuu to tono o whinalo whai ngā mea, o le tānonga ngā, ioe, o le tānonga ngā, tu atu foi te tonu ia la tau foi information tu sa wa lewa na o la tau le tu ma de malo ya never so nei tu mai fam tananga o ia a ingal tina o la me na ta mai upuna o ia a ingal tina wa ka mai ia lo ngo foi ma kau kiria mai ia nungo e
Sole, ele fa pengar fainga, ele fa fa kalomar apa, urumar kai si fainga ka kum ka upu. E que ele sau que dia fa pengar lo sua fa, nenga ka mai lo fa valea. Ora que ele inga lo sua fa, lo sunga la o maretoa, o le ofisa o le o. Ya lang nga marito. Ya, lo sunga Wala la. fa ka valea fuala ingon ngai. Ya nanga o ngonga la fa makala la ko. O le minga le la fionga le Le pelon ka nga ka fa ai madia ko. E kakau o nga kiria mai kongo le whamsingonga. Ma ko kongo le ofisa leo. Se me wha penga. Ai kiri sau oe ngofu makau. Nanga e whingo fienga e whawinganga. Wai kau. E rea inga la ko le whorikinga. A ka la whingi la ko le whoalea. Mena lea. Kako whamamnama le mta upua. O le mta upu le tupai nei. E le tatau. Makua se I singi nanga mea wa whai. Ioi. Whai sau whamatalanga tustusia, e sau luma le TV, whapitoa lo whamatalanga whai. A lewa e sau ni whamatala whapena. Ia le mena e tauei. Whaftaia ata noa mo le whaamalamaina, mo le whaamalamaina fo le au whaafonga. Ia po whea lava e ka alolo ai ngefi ngaunga. Kasi lava le aunga. E leo ia o se kome singa o leo. Lewa sau whai le ngā venga finale e update mani mamaru a leo tunu. Ia ai leo ia. Ia pero tūlanga nā tata noa whaftai tere lava mole tari mai. Ia lo wala tamari teimi o te alu o te whainga renga. Ia wale lei. Ia tūlanga nā tole fōi pe ana tau whai atuai fōi se. Se fōi se manatu le mata upu leo tātou tala noa ina ile nei fōi tai au. Au ai leo se mata upu e taun sona tala noa wha ala wai tele. Eo ai ai means star. He is not privileged. He's not privileged to information and that. Ele ai la se me ngā rura ai leo. Ka he se wa moli maua mai au whamatalanga ma moli mau. E a fōi e. O ai lea na tūla i mai whala belawe lea tole po. E peo sina tu mai wha upopo atu le nai le ne vai ngole tai au. Ai la tātou anga ilo I tātou tarafou le nei a sopou tole po mai nu. Ia, le lei, a tapo I atu, a tailap. Tailap. O le tātou tarafou le nei tai au, e winatu le lango mai, a le suma ia miti Edwards, ma ona alu I melepone au Satalia, Paula Banks, Messina le Burton I Christchurch I New Zealand, ma fafangu lela mita I melepone au Satalia. E le iei se isi o tau kia ma mōlia, e leo, le matau pu, le an whaamalosi ma whaatino ai te peu sua inga whai whaamalosi, e se tane ma se teini titi, e se pulu lima tausanga le matua. O le o lo tua ia, I le matau pu, o le whaipe au, o le kalentia whaaputonga Kristiano Samoa, I le whioanga o le tui, I le tu malo nganga I whamaunga, I sa vae. Wa mai a ona tatala te nga la whioanga ma le whaife au, na fia, ma ua mai a foi ona whaasala e le whioanga toa o le tamai. Ta I le whaainga ato manga o e puapuanga tia. O le la tu amata atu le tatu telefo le nei tai au. O tantia mo moria e leo ele mataupu. Le ana fa malosi ma fa tino ai se feu so inga fa malosi e se tane ma se tene titi e se fulu lima tau sanga le matua. O le o lo tua ia I le mataupu o le fai fe au e fa ka sai le fioanga o le tui e le tu malo o nga ngai famonga tolu. Ua mai a ona tatala le whiangainga le whioanga ma le whaiwhi au na fia ma ua mai a foi ona whaasala e le whioanga le ainga atoa o le tamaitai na fia ma o le na foi na fia ua tui na tunei le wawaainga ale to manga mo e puapuanga tia whaamania mai le komisina o leo a ua pa au longo I tino Filipo e o mai le teimi nei e le ai seisi o tau fia pe po e ina foi ai o lo fa o pea ia suenga ale matanga luenga ale o leo o le na fia o lo ta ua e masa ni lava nanga iane e asia le moto le ngā luenga e pei lava foi o le tu ma le masani e tu pulanga
teine matama o le nuu ma le fioanga e asia ne lava I le fale o le ngā luenga au whanga solo I le vai aso atoa. O le vai aso na te nei no ulua I lipo ti ai le tamaitai sul komsina o leo papali I Mona Lisa ke ti ai ia le mataupu ma o le vai aso nei na toi langa I nai le mataupu ma le fionga I le komsina o leo o le tamaitai o loa fia o se teine titi lava o le latou au lotu. O le aso la toe amataria aloa iai fai ngā malanga va'alele o le talo fa'ea ma le Samoa Airways. O fai ngā malanga va'alele mai whangali I Amerika Samoa ma le toe taliu mai na tau fia I nai tau sanga taluai o na o le popolenga sa iai ele o saonga le mu ia le se ai o va'alele ma le tuwa atu o whemalanga inga mai whangali o le sui ai o le whai ngā malo o le whātua I le tua Samoa utasi na amatai o na toe tanga I le minstao va'alele o lo fiti va'ai I le toe amatalia o le whai ngā malanga mai lea mana va'alele mai I le manatu o lo sao ngā le mu lea mana va'alele I whangali o le avane ai o le madianga o le fioanga o whangali mo le toe amata o na whao ngā ina lea mana va'alele lea ua amata I nai loa ia whai ngā malanga amatatu I le so. E manatu le teitai le tu mau o le HRPP o lo whaamarolo mai le palemene mo le tolu tausanga o le latou whaiunga e tā puni le mana va'alele I whangalei na Maleifua I se whautuanga mai I tinia whaapitoa whemalanga inga I le ea e le saunga le mu whangalei ma tā puni ai loa. O ia li poti ua whaatatia ese e le pulenga o iai nei ma ua umai foi ma le latou finau. O nei le usita ia se latou tua lalo. Ua si foi lunga pasese totongi o tangata whai malangai I le wā tutuila ma Samoa nei. O le talofa ea sa ono se lau fitu sulu ono tā la e le alu ma le toe sau o le teimile nei fitu se lau ono sulfitu tā la. Mo le Samoa Airways e valu se lau lua a sa iai. Le o si tia nei le valu se lau tolu lima tā la e au fiai ma le la fonga. O le tau e na o le alu e wha se lau lua suriva tā la a o le tau o si tia iai e wha se lau iwa lua tā la. Ma whangali mai pangpango ma le toe foi mai. E toa lima tinata na po eina ma tau fia leo mai le fioanga moa I le asona ina tenei I le lato umia ina o le pauta o le eisa o mea whainga ruenga ngao si ai lea vai la au whaasaina o pulu mautu tau e le whaatangaina ma se tino I tupe tele lava tau no le komisina o leo a wapa aulo mai tino Filipo e toa lima na tau fia peitai na toi tatala I tua le to tolu ai to toe ai na o le to lua lea la ua mōlia nei ma o le atula I rumo o le whaasinonga o se tasi o le to tolu o le to lua nei o lo tau fia I le teimi nei o se li e pule I se tasi o waenga whaasu e tusi si nia I le ofisa autu o le nupi wha I matapele. O le tausanga e lua whelua tasi na pu e nai foi ma tau fia leo le sui pule o le ofisa o whainga panota le li o whaumui Daryl Mapu I le molianga o le umia o le aisa ma whana mau tau Novemba o le lua whelua na whawhare pui ai le a li I se whaasalanga e se fulu valu masina I le whare pui. Tala whaaiu e silia ma le lima se lau wafe tala le se leni. Ma whai o nā oina au le kapia le atunu o le manu Samoa ta I toa sulu lima I le nā tau leiti o foni le a sa wha atau teia le whai ungo le vai aso na tenei. O le nei se leni o le wha moe au tūlawa o tā penanga le au le kapia le manu Samoa a wā le tāmiru sanga o le ipo le lolangi le a mataina I pale I wharani I a se tema o le tau sanga nei. O le fiong il presidente o le uni la kapia Samoa le sunga tu le epa sa le malile ngoi o lo iai Amerika Samoa I le whai unga o le vai aso na sau noa I le whai unga o le wha moe e wha peteia le alofa foai o le paia ma le mawalunga o le tangata ma le whai ngā maloa tutu I la manua I le lima mafola ma le au foai I le wha moe o le uni la kapia Samoa. O tā penanga o le au a le atunu le manu Samoa
ai meisi o tapenaga isi foi au lakapi a vaenga e lalo ifo ia latu tausaga pei ona saunoa e tuila epa o le a fa'asoasoa lelei lava mo tapenaga uma e tatau ai auā lava le a tinaina o tama fanau o Samoa i le ta'aloga o le lakapi mo le lumana'i o le aso ataeao e toe malaga mai ai Samoa nei ia le faigā malaga atoa ai fo'i ma le taʻitaʻi le tumau o le iuni lakapi a Samoa. Talanā mo lenei fo'i aso fa'afetai le fa'afogafoga mai manuteleina fuafuaga le tatou atunuu i lenei fo'i aso fa'asoifua ia. Noa te sa, ona o tātou talafōwoli nei tai au, whaafonga le malu le atunu, au e saunoa o wātala i mea tupu le atupu, taututupu mai so tātou atunu whaapirepele o Samoa, ia talo lava i le atua, ma wapea lo soifua malolo ina, tātou te mafuta ai, a wale longo puia di ina, o le mamalu le atunu i mea uma o lo tupu mai Samoa, ia tanoa, ia taluai ona o le taimio, to le afua watuai ia ai, e whamanuia fo i nei aso, i ona fuafuanga ma toenga le aso i la wafionga le ata noa te sa, tātou whelo i fo i tātou pokalame i le ono i le aso ata e au, ma le afionga le taitaisili, ia vatu le ava noa e, se isi mea ia ma tātou mawai ai. Whaatai e nuu le ua mai atua, ia e moltele atu lava le whaamalo, ma le whaatai le mai mo mai le tātou watunu, i lunga i upenga ta whailangi le YouTube, ia ma le apio fōringa, ia me se foi, ia le whaafonga mai pea, ma le lango mai le tātou watunu, mo le tātou polkalame, pe ona saunoa e nuu la tātou toe wheiloa ai, ia i le aso foi a tai au mo le whaawawino le polkalame, mangalo foi se upu le tautamani i lau whaafonga pa ia manuia tele ia le fofuanga le tātou atunu i le nei fo ia so ai whaasoi ia. Ia, soifua ia ata noa, ia le mamalo le atunu, whaamalulu fo i wale maua se awa noa e fofonga i nātu ai, lo maa au e tu sai fo i mai lātou na toi whaopopo mai, ia lātou maa au le nei aso le aso ata e au, ia te taitono le atele ai se awa noa, wai amatai le ono le tatou pokalame, ia o le atou fofonga mai ai le tau maa au, ia a lea watau nuu mai whaafetai, lungo le apio fōlinga ma lungo le YouTube, whaafetai tele le mafuta mai te tono whalifai ngā duenga, e meise le tapua inga i maota malawa le malu le atunu, ia whaamanuia le atua le ne yaso, tātou toi wheiloa il pokalame i le itulai ono, le aso atai au, ma le taitaisili, ai whaasoifua ia Samoa manuia le aso. Mai le maut Samoa vi ingo le atua i sini au Sitalia. Umaya sumai, ia fina